comedians yma a da ni nôl yn y World Seed. So hwn ydi weld creative fi wan. A illa dwi yn mynd i fynd y cef, ond mae yna un chance on. So ia, mae lan bach yma. Dim lot fyd y cef yna, sbech, dim cef. Mae lan bach, dim byd. Ie. Wan dwi wedi fynd y snow biome. A does am cef yna. Ie, so... Nes bio. Pasipin. Ie. Dwi am setio spawn fi yn... Dwi'n meddwl mor neis o aira wan. Ie. Os o'n i'n bildio... gwely yma. Os o'n i'n torri hein. Torri hein, dwi'n meddwl de. So os fyswn i yn... Beth dwi isio yn... llawr de. So ni'n gael... bloc o cod. Mae hwn un o favourite blocks fi. Gael hyn de. 4 blocks out. Hwna de. Wedyn, os o'n i'n gael glowstone ac fence, mae'n syniad da. So ni'n gallu gwneud parkour. Parkour bach. Dwi efo mynd am wneud hyn. Dwi efo wneud hyn. Parkour track. Defech chdi... Os oes hwnna'n possible i fi gynta? Wel, nath ti'n mynd y ben ffens gynta. Wedyn, ti'n... Mae'n possible. Mae'n possible, si. Ti'n mynd y ben ffens a ti'n... O, ti'n trio mynd i fyny. Underwater bridge bach yma. Hyn. Fama. Dyn so ni yn gallu rhoi cadw lava, chi'n gwybod beth y plan fi ddech. Ti'n hwnna. Wedyn mae hwnna fod. Wedyn ben hwnna, dwi eisiau gwybod sy'n digwydd yn y dŵr. Dipyn o science. Sy'n digwydd. Dwi'n gweld. Cifiad o. So ni fel... Cael... anvils yma da. Dau anvil. Sori mae'n sôn am yna rhyw bobl.
neu rhywbeth. Cael. Wicked pressure plate. Right, a wicked pressure plate. There. A hwnna'n gallu. Dau fwcad dŵr yna. Ond yn swnio fel cefnod mewn fel hyn fel hyn de. Dwi'n meddwl pan mae'r dau anfil yma lle ti wedi cael lefels a'n chantio. Sori, mae'r fideo, da ni wedi gorfod gorffen y fideo, so na i weld chdi wedyn, so